יעצט האלט מען די משנה דף ה' עמוד א' אינגאנצן אויבן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, דערמאן די חודש לכ' sponsor רבי נחום ברויער לכבוד התורה ולומדיה. די cold alert איז still אין effect, די sniffing and other noises are sound effects are still to be expected. I apologize beforehand. כ'וויל נאכאמאל באדאנקן די אלע וואס האלטן מיט live, thank you, אין person, און די וואס האלטן מיט on Zoom, און די וואס האלטן מיט שפעטער. Greatly appreciated, again, כ'בין זיכער די קדושת לוי וואלט געטאנצן דערמיט ביי די ביים טיש פסח ביינאכט ביים ביי יעדע נאכט חול המועד וואלט ער זיך געפרייט, קוקטס אויף די אידן וואס לערנען תורה ביינאכט אפילו ס'איז שווער. ס'איז די הייליגע משנה. משלשין ממון, מ'קען split ן די עונש פון געלט צווישן די עדים זוממין, multiple people, ואין משלשין במלקות. ווען ס'איז דא א bill פון הונדרעט דאלער, גייט מען עס צוטיילן צווישן די צוויי עדים. אויב איז דא א bill פון הונדרעט דאלער וואס זיי האבן געוואלט עדות זאגן יענער איז חייב און ס'איז דא פינף עדים, גייט מען צוטיילן א צוואנציגער each, אבער ווען ס'קומט צו מלקות נישט. כיצד, הידוע שהוא חייב לחבירו מאתים זוז, ונמצאו זוממין, משלשין ביניהם, we're gonna split it, each is gonna get accordingly וויפיל עדים ס'איז דא, אזויפיל גייט מען split ן די חלוקה. אבל אם הידוע שהוא חייב מלקות ארבעים ונמצאו זוממין, כל אחד ואחד לוקה ארבעים, גייט יעדער איינער באקומען א full portion, גאנצע פערציג, מ'גייט עס נישט איינטיילן צווישן די דריי. פרעגט די גמרא מנא הני מילי, וואס איז די מקור אז ביי מלקות באקומט יעדער איינער א גאנצע portion? אמר אביי, ווייל נאמר ס'שטייט אין פסוק, והיה אם בנו כה הרשע, דארף מען האבן בחייבי מלקות, דאס שטייט אין פסוק שטייט בחייבי מלקות, ונאמר שטייט אין פסוק אשר רשע למות בחייבי מיתות בית דין, so רשע שטייט ביי ביידע פלעצער, גיי איך ארויסלערנען א גזירה שווה, מה להלן אזוי ווי לגבי מיתות בית דין איז א דבר פשוט, אין מיתה למחצה, יו קענט טשאפ אףף א half א head, אף כאן אזוי אויך לגבי מלקות, אין מלקות למחצה גייט מען עס נישט איינטיילן די מלקות אין צוויי. רבא אמר, א צווייטע מקור, ווייל בעינן מדארף כאשר זומם לעשות לאחיו וליכא. ווען ס'קומט אויף א, ווען ס'קומט צו מלק, ווען ס'קומט צו מלקות, יו קענט ספליט איט, ביסט נישט כאשר זומם לעשות לאחיו, האסט געוואלט געבן פערציג מלקות פאר יענעם, און ער האט עס נישט באקומען. פרעגט די גמרא, אויב ס'איז ווייל וואס ער האט געגעבן דארפסטו באקומען אינגאנצן, אי הכי כאשר זומם לעשות ביי ממון, נמי, זאלסטו אויך זאגן די זעלבע זאך, האסט נישט געטשארדזשט יעדע עדות גאנצע הונדרעט דאלער, פארוואס זאגסטו ביי ממון you could split it און ביי מלקות נישט? זאגט די גמרא, ממון מצטרף, ביי געלט קען איך זאגן סך הכל ס'איז צוזאמען מקוים געווארן צווישן אלע, איז דא א כאשר זמם לעשות לאחיו, ער האט באקומען וואס מ'האט אים געוואלט מחייב זיין, מלקות לא מצטרף, ווען ס'קומט צו מלקות קען איך עס נישט מצרף זיין, ווייל ס'נישטא קיין קשר צווישן די מלקות וואס ראובן האט באקומען צו די מלקות וואס שמעון האט באקומען, ממילא דארף מען האבן די full amount פאר יעדע איינעם. so רבי דוד שמואל האט געוואלט מסביר זיין די חילוק, ביי געלט על כל פנים, there is one party וואס איז מקוים געווארן כאשר זמם לעשות, דער מקבל, דער victim, האט באקומען זיין full portion, he got his hundred dollar bill, his two hundred dollar bill, whatever it was. מה שאין כן ביי מלקות, דער כאשר זמם איז נישט נוגע צו די victim, so האבן עס נישט קיין, די עגעס דארף מען עס מקיים זיין, so וויאזוי גייט מען עס מקיים זיין? ביי די עדים. וויפיל דארף עס זיין? at least די full amount און טאמער נישט. ס'האב איך שוין נאכגעזאגט פון די בית הלוי, בריסקער רב, אז די ווייטאג from שמות thirty eight to thirty nine איז בכלל נישט דומה צו שנת שמות number one און שמות number two. שמות number one און שמות number two האט ער זיך נאך איינגערעדט he's gonna be a tough guy, א macho guy, ער גייט קענען accept ן די זעצן, ווען ער האלט שוין ביי thirty eight thirty nine ווייסט ער אז ער איז גארנישט קיין מענטש ער פילט ממש ווי ער לעבט נישט. אויב אזוי קענסטו נישט צוגלייכן 18 פון ראובן און 19 פון שמעון אז ס'זאל זיין צוזאמען, ווייל די pain און ווייטאג וואס זיי האבן געוואלט מחייב זיין פאר די victim איז thirty nine שמייסן אויף איין מענטש, קענסטו נישט צוזאמענלייגן דורך די צוויי. אגב, וויאזוי גייסטו צוטיילן thirty nine אין צוויי? eighteen און twenty, כ'האב געזאגט eighteen און nineteen. ניין, ס'קומט אויס אז ס'איז נישט קיין. ס'איז נישט equal. יא, בכלל די numbers זענען נישט קיין. יא, ס'גייט נישט זיין קיין שום די זעלבע. יא. ס'קען למעשה זיין, 'cause מ'האט דאך אפגעשאצט אויף יעדע מענטש. וויפיל ער קען absorb ן. Okay, so, אבער טאמער זיי האבן געוואלט געבן גאנצע thirty nine, אויב איז א full capable מענטש, א macho. מענין לענין איז דא א beautiful ווארט פון רבי שלמה זלמן אויערבאך, ער זאגט פארוואס טרינקט מען ד' כוסות אין פסח against די ד' לשונות של גאולה? וואס עפעס וויין? אפשר זאל מען נעמען פיר עפלעך, ביי די חומש איז דא פינף עפלעך, יא? אפשר זאל עס זיין עפלעך? זאגט ער אז די איינציגסטע מאכל וואס די גוף ווערט מער satisfied, goes to another level, איינס נאכן צווייטן, איז נאר ביי וויין. ביי עפלעך האסט געגעסן צוויי עפלעך, okay ביסט אביסל מער געשטאפט, but די ערשטע עפל האט zero שייכות צו די צווייטע עפל. מה שאין כן ביי וויין, then the only thing איז וויין, די body, די גוף, ווערט מער intoxicated נאך די ערשטע מער ווי די צווייטע. so ביי גאולה איז נישט פשט ס'איז געווען פיר אנדערע levels פון גאולה, פיר אנדערע סארטן פון גאולה. ניין, יעדע level פון גאולה איז one step higher, ס'איז געבויט איינס אויפן צווייטן. און אויף דעם שטימט זייער גוט כמה מעלות טובות למקום עלינו. ס'איז נישט קיין נאך א גוטע זאך, נאך ועוד יותר טוב, ניין, ס'איז א מעלה על גבי מעלה, step after step, געבויט א בנין beautifully, ס'איז די המשך איינס נאכן צווייטן. זאגט די הייליגע משנה, אין העדים נעשים זוממין, ווערט נישט קיין עדים זוממין עד שיזימו את עצמן, צו דארף זיך אליינס, די מענטש אליינס גייט מען מזים זיין, דאס הייסט, כיצד, אמרו מעידין אנו באיש פלוני, שהרג את הנפש, ער געהארגעט א מענטש דינסטאג אין בארא פארק. אמרו להם, האבן זיי געפרעגט די עדים, היאך אתם מעידין שהרי נהרג זה, די victim, או ההורג, or די שולדיגע מענטש דער רוצח, היה עמנו אותו היום במקום פלוני, so מ'זאגט נישט, מ'איז נישט מזים דא די עדות, מ'איז מזים די די victim און די, וואס איז די opposite פון די victim און די perpetrator, okay, that's a hard word to pronounce אין אידיש, אבער על כל פנים, די הורג און די הרוג, די צוויי, איז אין אלו זוממין ווערן דאס נישט קיין עדים זוממין, ווייל מ'רעדט נישט וועגן די עדים, עדות זוממין איז דווקא די מענטשן די עדים אליינס. so, ס'וועט אפשר זיין א חשש עדות, און קען זיין מ'גייט נישט punish ן פאר דעם, אבער נישט דאס מיינט עדים זוממין. וואס דען איז עדים זוממין? אבל אמרו להם מהיכא אתם מעידין שהרי אתם הייתם עמנו אותו היום במקום פלוני, עטץ עדים זענטס געווען מיט אונז, הרי אלו זוממין, דאס זענען יא עדים זוממין, ונהרגין על פיהם ממילא גייט מען זיי הרג'נען, דא איז געזאגט געווארן די דין פון די תורה אז מ'גייט זיי מעניש זיין אזוי ווי זיי האבן געוואלט מחייב זיין די victim. אויב נאכדעם וואס מ'האט מזים געווען די ערשטע עדות, יא עס קומט אריין צוויי עדות, זיי ווילן מחייב זיין א מענטש, נאכדעם קומט אריין א אנדערע set עדות און איז זיי מזים. יעצט באו אחרים, קומען נאך עדות, והזימום, די original כת המזימין האבן מזים געווען עדות number three. באו אחרים והזימום, again, multiple times, אבער לאמיר זאגן אויף אידיש. ס'איז געווען איין set עדות, וואס זיי קומען עדות זאגן ראובן האט געהארגעט שמעון. קומט set two און איז מזים set one. קומט אריין set three און set two איז מזים set three, נישט set three איז מזים set two. not that it's a chain reaction, די same set two וואס האט מזים געווען set one איז מזים now set three און ווייטער. און ס'קען אריינקומען set four און set number two גייט ווייטער זאגן עטס זענטס אלע דא געווען. so ס'גייט אויסקומען א פלא פון א זאך, די משנה גייט זאגן אפילו ביי הונדרעט גייט זיין די זעלבע דין, אפילו מאה כולם יהרגו גייט מען אלע הרג'נען, so קומט אויס צוויי מענטשן גייען הרג'נען 200 מענטשן. יא, די תורה, די חידוש פון די תורה איז די דין הזמה, that's how it works, no matter how many times דו האסט א נאמנות מזים צו זיין יענעם, obviously מ'גייט מיט זיי אויספרעגן, מ'גייט זיי אויסטשעקן, we'll do the best we can, but מ'גייט עס אננעמען אפילו against 100 מענטשן, ווען מ'זאגט 100 אפילו 100 מיינט עס אפילו 200 מענטשן. Right? ווייל each one is a set of two. רבי יהודה אומר איסתא תזיזי, something is fishy over here, this doesn't look right. מען זעט עפעס טויג נישט, צוויי מענטשן פאסן אזויפיל מענטשן, ממילא וואס יא? ואינו נהרג אלא כת הראשונה בלבד, נאר די ערשטע כת, ווייל אויף די חלק זענען זיי נאך געווען באגלייבט. אבער די גמרא גייט פרעגן, אויב ס'ווערט קלאר שפעטער אז די מענטשן זענען fishy, זיי זאגן נישט קיין אמת, דעמאלטס why on the first set גייסטו יא הרג'נען? האסטו צוגעטראפן צו די גמרא'ס קשיא. Amazing. די איז געשטאנען די מקור אין די דין אין די משנה אז עדות הזמה דארף זיין צו די גוף העדים נישט צו די perpetrator and די victim. פרעגט די גמרא מנא הני מילי, אמר רב אדא דאמר קרא וואס שטייט אין פסוק והנה עד שקר העד שקר ענה באחיו, ווען איז דא די דין הזמה? עד שתשקר גופה של עדות, די actual עדות גייט ווערן קלאר אז זיי זענען שקרנים, שטייט נישט אין די תורה עדות שקר, שטייט א עד שקר, איז משמע מ'רעדט נישט דא וועגן די עצם story, נאר מ'רעדט וועגן די עד, א עד איז די unit פון צוויי צוזאמען, מ'האט מזים געווען די עדות, דאס ברענגט ארויף די דין הזמה. דבי רבי ישמעאל תנא, דעם בית מדרש פון רבי ישמעאל האט מען געלערנט א ברייתא, שטייט דארט ביי עדים זוממין כי יקום עד חמס באיש לענות בו סרה, איז משמע די לשון סרה איז די עדות was אפגעטון, ס'איז געווען מוסרת, ס'איז נישט געווען אין effect. עד שתסרה גופה של עדות, די מעשה פון די עדות אליינס, דאס הייסט די original עדים זענען נישט דארט געווען אויפן פלאץ, דעמאלס איז דא די דין פון הזמה. אמר רבא, באו שניים ואמרו במזרח בירה הרג פלוני את הנפש, אז עס קומען אריין צוויי עדים און זיי געווען צו א גרויסע hall געווען א חתונה זאל, און ראובן האט געהארגעט שמעון אויף די מזרח זייט, ובאו שניים ואמרו וויאזוי קענסטו זאגן אז ביסט געווען אויף מזרח זייט, והלא במערב בירה עמנו הייתם, דו ביסט דאמאלס געווען מיט אונז אויף מערב זייט, יעצט אין Saudi Arabia try ען זיי יעצט צו בויען די גרעסטע בילדינג פאר 50 ביליאן דאלערס, ס'גייט זיין גרויס 1300 פיס ביי 1300 פיס, איך ווייס עפעס א גוזמא פון שטאק, ס'גייט אריינפיטן 13 Empire State Buildings אינעווייניג. To put into perspective, די היכל פון די באבובער בית מדרש אין בארא פארק איז 100 feet by 100 feet. So 1300 דער זייט times 1300 on the other side, א humongous building. So ס'איז זייער שווער, אויב דו ביסט געווען אין מערב זייט, וויאזוי, דו האסט געזאגט ביסט געווען אין מזרח זייט, וויאזוי שייך זאל זיין אין מערב זייט? So וואס גייט מען טון? חזינען גייט מען זיך אוועקשטעלן, מען גייט evaluate ן די פלאץ, אי דכדקיימא במערב בירה מחזי חזי למזרח בירה, אויב איז physically possible צו קענען זעהן פון איין פלאץ צום צווייטן, אין אלו זוממין, איז נישט קיין עדים זוממין, ווייל there is no proof that there is a lie over here, it's very possible אז ס'איז אמת. ואם. לאו, טאמער איז נישט מעגליך, דעמאלס הרי אלו זוממין. פרעגט גמרא וואס יאסי האט דא געפרעגט, טרעפט זיך גמרא'ס קשיות איינס נאכן צווייטן, פשיטא אוודאי, ס'איז א פשוט'ע הלכה, וואס האט דא רבא מחדש געווען? זאגט גמרא מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען ליחוש לנהורא בריא, אפשר האט ער עפעס א special x-ray vision ער קען דורכזעהן buildings, קא משמע לן ניין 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 אונז האבן נישט מורא פאר דעם, we're not gonna go with that, אונז גייען מיר אנגיין א נארמאלע מענטש קען עס זעהן אדער נישט און that's enough מחייב צו זיין. now היינטיגע צייטן אפילו ס'דא cameras, technology, אונז האבן שלום בעק דא אין די house וואס קען מסביר זיין א class אויף דעם, גייט מען זיך נישט פארלאזן לכאורה אויף cameras אויף א עדות, ווייל ס'איז זייער שייך אז דו זעסט וואס ער האט recorded פון פריער, ס'איז נישט קיין שייכות ביסט יא דארט געווען ביסט נישט דארט געווען, ער שפילט עס נאר איבער, especially I wonder אפילו אין די להבדיל אין די ערכאות היינטיגע צייטן מיט AI ווי מ'קען אלעס מאכן אויסזען אזוי ערנסט, would you trust a camera? איך בין זיכער ס'איז דא guidelines אין דעם, but ווי ווייט גייט מען trust ן technology ווי ווייט נישט? now א אינטערעסאנטע זאך, א binoculars אדער גלעזער, even though אן די כלים וואלסטו גארנישט געזען גייט מען זיך יא פארלאזן אויף דעם, פארוואס? ווייל די binoculars און די גלעזער די זעהט וואס דו זעהסט, סך הכל במציאות איז א technical issue וויי יו קענט סי איט, אזוי ווי דו פארשטייסט ווען איינער גייט ליינען די תורה מיט מיט א דורך א video camera גייסטו זאגן ניין דו קענסט נישט יוצא זיין, פארוואס? ווייל דו ווייסט דאך נישט קיין live זאך, מה שאין כן אויב ער קוקט מיט גלעזער און אפילו מיט א binoculars למעשה זעהט ער די תורה אליינס, לכאורה וואלט ער געקענט יוצא זיין, ס'דא א famous ווארט פון ר' שלמה זלמן גארדאן, ווייל וויאזוי קען מען, איינער געווען א בעל קורא געליינט אין מגילה פורים, ס'איז א פראבלעם, ס'איז א חציצה, אלא מאי זאל ער אויסטון די גלעזער, צווישן די אויגן און די מגילה, אלא מאי זאל ער אויסטון די גלעזער, וועט ער נישט קענען ליינען, געמאכט א פשרה, טראגן די גלעזער און אויסטון די lenses, but אזא פנים האט מען, so if it's something that you actually see, actually see, דעמאלס קענסטו יוצא זיין, טאמער ס'איז א replay און דו קענסט עס נישט, ס'נישט שייך, ס'נישט קיין live זאך קען מען עס נישט זען. א similar הלכה, ואמר רבא, בעו שניים ואמרי בסורא בצפרא בחד בשבתא, אין די שטאט סורא, זונטאג אינדערפרי, הרג פלוני את הנפש, ובאו שניים ואמרו, וויאזוי קענט עטץ עדות זאגן דאס, בפניא בחד בשבתא, זונטאג פארנאכטס, עמנו הייתם בנהרדעא, ביסטו געווען מיט אונז אין א צווייטע שטאט. איז again, גייט מען זעהן טאמער ס'איז physically possible צו זיין אויף ביידע חתונות. חזינן אי מצפרא לפניא מצי אזיל מסורא לנהרדעא, פון אינדערפרי ביז ביינאכט איז שייך צו גיין פון איין שטאט צום צווייטן, אויב זאל הוו זוממין, ווייל ביידע זענען אמת. ואי לאו, ס'איז נישט מעגליך במציאות אדורכצוגיין, הוו זוממין זענען זיי יא זוממין. פרעגט די גמרא פשיטא לכאורה ווייטער ס'איז א פשוט'ע קשיא. זאגט די גמרא מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען ליחוש מ'זאל מורא האבן לגמלא פרחא, עפעס א מין camel וואס קען פליען זייער שנעל, ס'פליעט אזוי שנעל ווי א פייגל, אויב אזוי שייך ער איז א exception to the rule און ממילא קען ער אנקומען פון איין פלאץ צום צווייטן זאל נישט דן זיין ווי עדים זוממין, קא משמע לן לאזט מיך רבא הערן ניין, we're gonna go under normal circumstances, א נארמאלע מענטש does he have the ability to go from point A to point B אן ס'זאל זיין א נס, דעמאלס גייט מען הייסט נישט קיין עדים זוממין, טאמער יא איז עס עדים זוממין. גראדע די symbol פון די mail אין ארץ ישראל, די דואר אין ארץ ישראל איז א פערד מיט פליגלעך, קען זיין ס'איז די גמלא פרחא, איך ווייס נישט, ס'איז נישט, אמעראצים זענען אביסל געווען, קען זיין מ'האט געמיינט א גמלא איז א סוס, but קען זיין דאס איז א שטיקל די מקור צו דעם. now, אויב גייט גייסטו קענען ברענגן, דו גייסט זאגן יא, איך האב יא א גמלא פרחא, איך האב יא א אזא סארט פערד וואס קען פליען, ברענג עס אריין אין בית דין. דו טענה'סט דו האסט x-ray vision, דו קענסט אדורכזען, דעמאלס ברענג, לאמיר זען, we'll put you to the test, דו קענסט די שם קפיצת הדרך, דו קענסט עס, ווייז עס, and we'll believe you, but סתם אזוי גייט מען נישט גלייבן ווייל קען, וואס? מיינסט דו די מציאות איז נישט געווען קיין מזומן אויף דעם אליינס? איך האב דיך געזען אינדערפרי, דו זאגסט אינדערפרי און למעשה נאכמיטאג האב איך דיך געזען דארט און ס'איז אבער ס'איז אביסל שייך במציאות אז זאלסט האבן געווען דא אינדערפרי און דא ביינאכט, that's good enough for א זומן. טאמער ס'איז פשוט אין די זעלבע צייט איז זיכער אז ס'איז א זומן. עס איז א חידוש. אפילו האסט עפעס א מהלך קענסט זאגן עפעס אויפמאכן עפעס א ליגנט, show if it's שייך במציאות great, טאמער נישט נישט. ואמר רבא, בעו שניים ואמרי בחד בשבתא, לאמיר מדייק זיין, זונטאג אינדערפרי, הרג פלוני את הנפש האט ראובן געהארגעט שמעון. ובאו שניים ואמרי עמנו היית בחד בשבתא, דו ביסט געווען מיט אונז זונטאג ס'נישט מעגליך דו האסט געזען דער מארד. נאר וואס דען? גראדע האט ער אים געהארגעט, אבער אלא בתרי בשבתא, ס'איז געווען מאנטאג, הרג פלוני את הנפש. קומט אויס די צווייטע עדות זענען מסכים, דער מענטש איז חייב מיתה. און ער האט עס געטון פאר די ערשטע set עדות זענען אנגעקומען אין בית דין, יעצט האלט מען שוין דינסטאג. ער זאגט ס'איז נישט געווען זונטאג, ס'איז געווען מאנטאג, ער איז חייב מיתה, אבער עטס זענטס נישט דארט געווען זונטאג. ולא עוד, אלא אפילו אמרי ערב שבת הרג פלוני את הנפש, קומט אויס אפילו בזמן וואס ער האט געהארגעט לויט די original עדים, וואלט ער שוין געווען חייב מיתה אפילו לויט די צווייטע. איז די הלכה נהרגין גייען די עדים געהארגעט ווערן אלס עדים זוממין. היות ס'ווערט מקוים אז זיי האבן נישט physically געקענט זעהן, גייט מען זיי הרג'ענען, מ'גייט הרג'נען די הורג, און מען גייט הרג'נען די עדים. דבעידנא דקא מסהדי, לאו בר קטלא הוא. ווען זיי האבן עדות געזאגט האבן זיי עדות געזאגט אויף א מענטש וואס האט נישט קיין דין מיתה אויף זיין קאפ. מען האט אים נאכנישט מחייב געווען דורך כשר'ע עדות אין בית דין, אויב אזוי זענען זיי חייב ווייל מען האט זיי מזים געווען. פרעגט די גמרא מאי קא משמע לן, וואס האסטו מיר דא מחדש געווען? obviously ווילסטו מיר זאגן אז עדים זאל מען ווערן נהרג אויף דעם זיי האבן עדות צו די עדות שקר, even though למעשה האט מען עס געטון נאר ס'איז נישט געווען אין front פון זיי יענע צייט. אבער תנינא, דאס איז א אפענע משנה דף ו' עמוד ב', אז צוויי כיתי עדות האבן עדות זיך זיי האבן געזען ווי איינער הרג'עט די צווייטע פון צוויי אנדערע פלעצער, ווען פון איין פלאץ קען מען נישט זען די צווייטע, הייסט עס נישט קיין איין כת עדות נאר ס'הייסט צוויי separate כוחות, צוויי separate כיתות פון עדות. לפיכך, נמצאת אחת מהן זוממות, טאמער איינער פון זיי האט ממזם געווען, הוא, דער מענטש וואס מען האט דא באשולדיגט אלס א רוצח, והן, די כת עדים זוממין נהרגין גייט מען הרג'נען, והשניה פטורה די צווייטע גייט מען נישט הרג'נען. אבער זעהן מיר שוין אין די משנה, אז אפילו אין די פאל ווען די נידון פון וואס מען איז דן דא אלס א מעשה רוצח, גייט געהארגעט ווערן אין בית דין, מיט דעם אלעם גייט מען אויך הרג'נען די עדים וואס האבן עדות געזאגט פאלשהייט אויף די מעשה רצח, מען האט אויסגעפונען זיי זענען עדים זוממין. אויב אזוי וואס האט דא רבא מחדש געווען? זאגט די גמרא, אין רבא'ס actual ווערטער איז טאקע נישטא אזא חידוש, but אין די סיפא איז יא דא א חידוש. סיפא, מה שאין כן בגמר דין, איצטריך ליה דער חלק איז יא דא א חידוש פאר רבא. באו שניים, וואס איז די סיפא? באו שניים ואמרו, טאמער צוויי עדים קומען זאגן בחד בשבתא זונטאג, נגמר דינו, נישט אז ער האט געהארגעט, נאר נגמר דינו של פלוני, אין יענע בית דין האט מען גע'פסק'נט אז ער איז חייב מיתה, מען האט confirmed אז מען גייט אים הרג'נען און ער איז אנטלאפן. ובאו שניים ואמרו בחד בשבתא עמנו הייתם, ס'איז נישט מעגליך אז דו זאלסט האבן געזען די גמר הדין ווען מ'האט געקלאפט מיטן האמער, אלא נאר וואס דען בערב שבת נגמר דינו של פלוני, קומט אויס ווען זיי ווען די עדים זענען געקומען עדות זאגן איז דער מענטש שוין געווען ער האט שוין געהאט א death penalty אויף זיין קאפ, ס'איז שוין געווען נגמר דינו מ'גייט אים הרג'נען, ולא עוד, אלא אפילו אמרו בתרי בשבתא נגמר דינו של פלוני, קומט אויס די גזר דין איז שוין נקבע געווארן נאך די זמן וואס די עדים זוממין האבן עדות געזאגט אין זייער עדות, אבער פאר זיי זענען געקומען אין בית דין עדות זאגן, אין אלו נהרגין, דא גייט מען זיי נישט הרג'נען, פארוואס? דבעינן דקא מסהדי, ווייל ווען זיי קומען עדות זאגן, גברא בר קטלא, ער האט שוין געהאט א death penalty אויף זיין קאפ, ס'איז שוין געווען נגמר דינו אז ער גייט געהארגעט ווערן, איז כאילו זיי האבן עדות געזאגט, עדים זוממין צו הרג'נען א טויטע מענטש. נאר דאס דער דין שטייט נישט אין די משנה ווייטער, ממילא דאס איז די עיקר חידוש פון רבא. so די עיקר חידוש פון רבא איז, א מענטש that's considered א בר קטלא, א גברא קטלא, א מענטש וואס איז שוין געהארגעט, נישט ווייל ער האט עובר געווען א עבירה וואס מ'איז חייב מיתה, נאר ווייל בית דין האט שוין confirmed אז ער איז חייב מיתה, איז considered א גברא קטלא. און ממילא אין די רישא פון רבא וואס מ'האט נאכנישט גומר דין געווען, אויב אזוי איז די עדים וואס זאגן עדות אז ער איז א רוצח און געווארן זוממין גייט מען הרג'נען, even though באמת די נידון איז די מענטש שוין האט שוין געהארגעט אבער סוף כל סוף ס'איז נאכנישט געווען נגמר דינו, אויב אזוי האבן זיי נאך אלץ געוואלט עדות זאגן אויף א מענטש וואס האט א chance פון לעבן און נישט קיין גברא קטלא, אויב אזוי גייט מען זיי הרג'נען אלץ עדים זוממין. מה שאין כן די סיפא, בשעת זיי האבן עדות געזאגט איז שוין געווען די גמר הדין פון בית דין, זיי האבן שוין גע'פסק'נט דער מענטש איז חייב מיתה, איז אזוי ווי זיי האבן עדות געזאגט אויף א טויטע מענטש איז נישטא די קשיא זוממין, ווייל just like ווען מ'זאגט עדות אויף א טרייפה וואלט מען נישט געהארגעט די עדים, די זעלבע זאך דער מענטש איז considered א טרייפה as if he is dead, ממילא גייט מען נישט הרג'נען די עדים אויף דעם. זאגט רבא, וכן לענין תשלומי קנס, א similar זאך וועט זיין לגבי די קנס. אז וואס? באו שניים ואמרו, אונז ווייסט מען וואס איז די guideline פון קנס, אז מען צאלט מער וויפיל מען האט באשולדיגט יענעם, right? Double, כפל איז קנס, ד' וה' איז קנס, so באו שניים ואמרו בחד בשבתא, אז צוויי עדים קומען זאגן אז זונטאג גנב האט ער גע'גנב'עט א אקס אדער א שעפעלע וטבח ומכר האט גע'שחט'ן אדער פארקויפט, ובאו שניים ואמרו בחד בשבתא עמנו הייתם ביסטו געווען מיט אונז so it's not physically possible אז דו האסט געזען די מעשה. נאר וואס דען, די story איז true, אבער אלא בתרי בשבתא איז געווען מאנטאג גנב וטבח ומכר. איז די הלכה משלמין גייען זיי דארפן באצאלן ווייל זיי האבן אים געוואלט מחייב זיין. So ביי די אקס אינטערעסאנטע זאך, געווענליך ווייסט מען אז א אקס צאלט מען פינף, ווייל צאלסט די קרן plus four, און ביי א שה צאלסטו פיר, די קרן plus three, אויב גנב וטבח ומכר, גנב וטבח ומכר, so ביי א אקס איז four plus one, ביי א שה איז three plus one, אבער די קרן דא גייט מען אים נישט מחייב זיין, דא גייט זיין א total of four און א total of three, ווייל אויך לויט די עדים, אפילו לויט די צווייטע עדים, האט ער געטון די מעשה, so די קרן איז שוין געווען חייב אן זיין גזר דין. ער איז מחייב אן די עדים זאלן עדות זאגן און די בית דין זאל פסק'נען. אבער זיי הייסט נאך אלץ עדים אז מ'זאל ווערן געשטראפט אזוי ווי זיי האבן געוואלט טון ווייל די קרן איז א חייב, נאר ס'איז נישט קיין חלק פון די הזמה זאגט ערוך לנר. That's not included אין זיין הגדת עדות, אויב אזוי so גייט מען נאר צאלן three and four. ולא עוד, אלא אפילו אמרו בערב שבת גנב וטבח ומכר, משלמין גייט מען באצאלן, דבעידנא דקא מסהדי ווייל ווען זיי האבן עדות געזאגט גברא לאו בר תשלומין הוא, איז ער נאכנישט געווען מחיוב צו באצאלן קיין קנס, ווייל ס'איז נאכנישט מחיוב געווארן, ס'איז נאכנישט געווארן confirmed זיין חיוב אין בית דין. נאר רש"י לערנט, דער פטור איז אפילו בחייבי מיתות, ווייל קודם ער איז נתחייב געווארן אין בית דין, הייסט ער נאכנישט קיין בר קטלא, ווייל ער האט זיך געקענט מודה זיין, און ער וואלט געווען פטור אלס מודה בקנס איז פטור. א פלא פון א זאך, רש"י זאגט א חידוש, אפילו ביי מיתה he could get out of jail or. אין permanent jail, ווערן געהארגעט, ווייל מודה בקנס איז פטור. פרעגט תוספות, דאס איז שייך ביי ד' וה', אבער ווי זעהן מיר ביי מיתה אז מען קען פטור ווערן וועגן זיך מודה זיין? That doesn't work. זאגט תוספות אז יעדע איינער האט זיך מודה, לויט תוספות וועט אויסקומען אז יעדער חייב אין מיתות קען זיך מודה זיין פאר די עדים גייען אנקומען און ער וועט זיין פטור. אויף דעם זאגט תוספות אז ווער זאגט ס'גייט אנקומען עדים, אפילו ס'וועט אנקומען עדים, ווער זאגט אז it's gonna withhold די טעסט פון בית דין? אויב אזוי הייסט ער נאכנישט קיין גברא קטלא. נאר ס'דא א שמועס אין די פוסקים, אויב איינער האט עובר געווען א איסור וואס מ'איז חייב אויף דעם מיתה, מעג ער זיך מאבד עצמו לדעת זיין? in order to get די עונש, לאמיר זאגן ער וויל האבן, ער טוט תשובה, ער וויל באקומען די תיקון, but מ'האט נאכנישט מחייב געווען די בית דין, ער ווייסט ער האט עס געטון, מעג ער זיך מאבד דעת מאבד עצמו לדעת זיין אדער נישט? So לויט רשי גייט עס זיין אסור, ווייל היות ס'איז נישט אנגעקומען קיין עדים איז נאכנישט דא קיין נגמר דינו, איז נאכנישט דא קיין דין חיוב מיתה אויף דעם מענטש. מה שאין כן לויט תוספות קען זיין עס איז מחיוב, דאס איז נישט קלאר אז בית דין גייט אים מחייב זיין, אבער היות ער האט זיך מודה געווען, קען זיין ס'דא א חיוב מיתה, מ'העט יא ער זאל זיך מעגן הרג'ן אויף דעם. אבער זאגט רבי עקיבא אייגער, מ'זעט נישט אין ערגעץ אין די תורה ס'זאל זיין אזא סארט זאך, א method of תשובה, א מענטש זאל זיך הרג'ן אליינס, דאס זאל זיין א תיקון, אויב אזוי איז זיכער אסור. ער שרייבט דלאו בר קטלא הוא, ואין עליו חיוב כלל להמית את עצמו, וליכא חיוב רק על פי בית דין. There's no היתר פאר מענטשן under any circumstances מיט זיך מאבד עצמו לדעת זיין, פארשטייט זיך חוץ פון די דריי עבירות, but otherwise under normal circumstances אפילו א מענטש ווערט נכשל מיט א הארבער עבירה, there's still hope, עוד יש תקווה ויותר תקווה, תשובה העלפט אויף אלעס. באו שניים ואמרו, טאמער צוויי מענטשן זענען געקומען און עדות געזאגט בחד בשבתא גנב וטבח ומכר ונגמר דינו און מען האט באשטימט מען האט גומר קנס גומר דין געווען אז ער דארף באצאלן די קנס, ובאו שניים ואמרו בחד בשבתא עמנו הייתם ס'נישט שייך עטס האטס געזען די מעשה, נאר וואס דען אלא ערב שבת גנב וטבח ומכר ונגמר דינו ולא עוד אלא אפילו אמרו בחד בשבתא אז זונטאג גנב וטבח ומכר ובתרי בשבתא מאנטאג נגמר דינו איז אין משלמין. די reason אויף דעם איז דבעידנא דקא מסהדו ווייל בשעת זיי זאגן עדות די פאלשע עדות, גברא בר תשלומין איז ער א מענטש וואס האט נאך אלץ געקענט ער האט שוין געהאט א חיוב קנס אויף זיין קאפ, ס'איז שוין געווען נגמר דינא צו באצאלן די קנס, קומט אויס דו האסט אים גארנישט געוואלט מחייב זיין. סאו האבן געשמועסט ווען ס'איז דא איין set עדים וואס איז מזים א גאנצע bunch פון אנדערע, האט רבי יהודה געזאגט, איסתתא היא, this looks like a joke, something's fishy, מ'גייט נאר הרג'נען די original group. ה' עמוד בית. פרעגט די גמרא, אי איסתתא היא זי, אויב דאס איז א set פון עדים that you don't trust ווייל ס'זעט אויס fishy, אפילו כת ראשונה נמי לא, פארוואס די ערשטע group גייט מען יא הרג'נען? אמר רבי אבהו, האט רבי אבהו געזאגט, ס'רעדט זיך שקדמו והרגו, אונז האלט מען שוין לאחר המעשה, מ'האט שוין געהארגעט די ערשטע set, unfortunately אונז ווייסן נאכנישט די שם פון תחיית המתים, ווי קענט ברינג אים בעק, אבער פון דא און ווייטער, something looks fishy, so די אנדערע גייט מען מער נישט הרג'נען. פרעגט די גמרא, אויב רבי יהודה רעדט נאר אויף די אופן, מאי דהוה הוה, again, דאס איז נישט קיין פסק וואס מ'גייט אויספירן, מ'האלט שוין לאחר המעשה, וואס האסטו אין די משנה געזאגט? אלא אמר רבא הכי קאמר, אזוי מיינט ווען, אזוי מיינט די משנה צו רבי יהודה צו זאגן אין די משנה. אלא אכת ראשונה בלבד מיינט אם אינה אלא כת אחת. דעמאלטס נהרגת, נאר דא איין set פון עדים גייט מען זיי הרג'נען because there's no reason צו טראכטן אז זיי זאגן פאלשע עדות. אי איכא טפי, טאמער איז דא מער עדות אפילו ס'איז די original one, אין נהרגין גייט מען נישט הרג'נען אפילו די ערשטע ווייל עפעס זעט אויס fishy. So ווען די משנה זאגט אלא כת ראשונה בלבד מיינט ער נאר ווען ס'איז דא איין set פון עדים דעמאלטס גייט מען אין הרג'נען. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, הא בלבד קאמר, די ווארט בלבד מיינט נאר איינס מיינט אז ס'דא נאר די ערשטע מיינט אז ס'דא א צווייטע, so ס'איז משמע ס'דא אנדערע sets עדים as well, זאגט די גמרא קשיא, ביסט גערעכט okay fine, נישט געפערליך, אונז ווייסן די חילוק צווישן קשיא און תיובתא, על פי פשטות לערנט מען אז קשיא מיינט מ'קען זיך טרעפן א תירוץ, נישט אזוי פשוט but we could deal with it, תיובתא מיינט אפגעפרעגט אינגאנצן, so פון א קשיא שטארבט מען נישט. פארציילט די גמרא, ההיא איתתא ס'איז געווען א פרוי דאתו סהדי ס'קומען עדות ואשתכור, מ'האט געטראפן די עדות זענען שקרנים, זיי האבן זיך מכחיש געווען, אייתו סהדי האט געזאגט okay דאס עדות גייט מען גארנישט טון, אייתו סהדי האט זי געברענגט נאך א set פון עדות ואשתכור, מ'האט זיי אויך געטראפן זענען געווען פאלשע עדות. אזלא אייתו סהדי אחרינא דלא אשתכור, finally a three is a charm, און די דריטע set עדות האט זיך נישט סותר געווען. אמר ריש לקיש, הוחזקה זו, די פרוי האט א חזקה שוין אז זי ברענגט פאלשע עדות, און ממילא גיי איך נישט accept ן די עדות פון די דריטע כת, even though עס איז נישט קיין דא קיין הוכחה אז זיי האבן אויך געזאגט עדות. פארוואס היות די פרוי האט שוין געברענגט צוויי sets פון עדות, מען האט געטראפן די ערשטע צוויי זענען פאלש, ממילא גיי איך גלייבן אז אפילו די דריטע איז אויך פאלש. ריש לקיש האלט אזוי ווי רבי וואס האלט אין יבמות אז מען באשטימט א חזקה according צו צוויי, צוויי מאל אליינס מאכט שוין א חזקה ממילא גייט מען נישט accept ן די עדות. אמר ליה רבי אלעזר, אם היא הוחזקה, זאל זיין די פרוי האט טאקע א גוטע חזקה, אבער כל ישראל מי הוחזקו, גייסטו אננעמען וועגן דעם אז אלע עדות וואס גייען קומען, זיי זענען שקרנים? Again, ווער זענען די שקרנים? די פרוי טאקע האט א חזקת שקרן, אבער די אלע עדות וואס זי ברענגט, there's no reason to think that they're saying פאלש, so אויב דו נעמסט אן די פסלות אויף די פרוי, פארוואס זאלסטו אננעמען די אלע עדות אז זיי זענען אויך פאלש? זימנין הוו יתבי קמיה דרבי יוחנן, איינמאל איז ריש לקיש און רבי אלעזר געזעצן פאר רבי יוחנן, ער איז געווען די רבי פון ביידע, אתו כי האי מעשה לקמייהו, איז געווען א similar story, איינער האט געברענגט איינס אדער און צוויי sets פון עדים, זיי האבן זיך סותר געווען, און נאכדעם האט מען געברענגט א דריטע. אמר ריש לקיש, הוחזקה זו, מען קען נישט גלייבן די מענטש וואס ברענגט די עדות, און ממילא we can't believe, מען קען נישט גלייבן אפילו די דריטע set וואס מען האט נישט מכחיש געווען קען מען אויך נישט גלייבן. אמר ליה רבי יוחנן, האט רבי יוחנן געזאגט צו ריש לקיש, אם הוחזקה זו, האבן די פרוי האט טאקע א חזקה אז זי ברענגט פאלשע עדות, אבער כל ישראל מי הוחזקה, די אלע עדות וואס זי ברענגט there's no reason זיי צו פסל'ן. so הדר חזא לרבי אלעזר בישות, ריש לקיש האט אויסגעדרייט זיין פנים צו רבי אלעזר און he showed him that he was really not satisfied with him. אמר ליה האט ער געזאגט צו ריש לקיש, אמר ליה ריש לקיש האט אמר ליה האט ער געזאגט צו ריש לקיש שמעת מילי מבר נפחא, דו האסט עפעס געהערט פון די זון פון די blacksmith, so ווער איז דער blacksmith? רבי יוחנן was known as בר נפחא ווייל זיין טאטע איז געווען א blacksmith, האט מען אים גערופן בר נפחא. אנדערע זאגן אז רבי יוחנן איז געווען א יפה תואר, ער האט געהאט א beautiful צורה, מ'זעט אין די גמרא ער האט געהאט א beautiful צורה, האט מען אים אזוי ווי אלס עין הרע געזאגט בן הנפח, די son פון די blacksmith וואס געווענליך האט א שווארצע פנים, אלס ס'זאל נישט חל זיין קיין עין הרע. so, דו האסט געהערט עפעס פון די רבי, ולא אמרת לי משמיה האסט עס נישט געזאגט אין זיין נאמען, so ווען איך וואלט געוואוסט אז ס'איז רבי יוחנן דאמאלס וואלט איך זיך נישט געטענה'ט מיט דיר. now די reason פארוואס רבי אליעזר האט נישט געזאגט אין זיין נאמען איז מעגליך ווייל ער האט געהאלטן אז ס'איז זיין אייגענע סברה, ער האט נישט געהערט פון רבי יוחנן even though ס'איז געווען פון זיין רבי but ממילא האט ער נישט געזאגט אז ס'איז זיין רבי'ס. און אנדערע זאגן אז היות ער איז געווען א תלמיד מובהק פון רבי יוחנן so everybody knew whatever he says even without saying אז ס'קומט פון רבי יוחנן אזוי ווי להבדיל בין אלף אלפי הבדלות אלעס וואס איך זאג דא נאך at least די גוטע זאכן איז אלץ פון רבי דוד שמואל so אויב איך דארף נישט זאגן יעדע מאל רבי דוד שמואל רבי דוד שמואל אלץ איז פון רבי דוד שמואל דענק רבי נפתלי די לעצטע וואלווער רב פלעגט זאגן ביי די חומש רשי שיעורים פלעגט זאגן יעדע פאר וואכן פלעגט ער זאגן נאכאמאל איך זאג נישט קיין אייגענע זאכן whatever איך זאג שטייט אין ספרים הקדושים איך געדענק נאר נישט וועלכע ספרים צו זאגן so זאג איך עס sound אזוי ווי עס איז פון מיר עס איז גארנישט פון מיר עס איז אלץ so זאגט ער so מילא יא האסט נישט געזאגט פון וועם עס איז. זאגט די גמרא, לימא, לכאורה וואלט איך געקענט זאגן אז די מחלוקת האמוראים דא איז, אז ריש לקיש וואס האלט ער פסל'ט אלע עדים וואס די פרוי האט געברענגט איז דאמר כרבי יהודה ווייל ער פסל'ט אזוי ווי רבי יהודה אין די משנה וואס פסל'ט די עדים פארוואס ווייל מ'נעמט אן אלע מ'גייט מזים זיין again אז ריש לקיש גייט גיין אזוי ווי רבי יהודה וואס האלט אין די משנה אז מ'פסל'ט די עדות המזימים פארוואס ווייל זיי פסל'ן אזויפיל sets פון עדים דאס קען be true רבי יוחנן וואס איז מכשיר די עדים וואס מ'האט נאכנישט מכחיש געווען, דאמר כרבנן וואס האלטן אז מ'גייט נישט וועגן דעם פסל'ן די עדות וועגן די חזקה. זאגט די גמרא אמר לך ריש לקיש לקיש וועט דיך ענטפערן אנא דאמרי לך אפילו כרבנן איך קען שטימען really אזוי ווי די רבנן. עד כאן לא קאמרי רבנן התם אין די משנה אז אונז נעמען אן די כת המזים even though זיי זענען מזים אלע אנדערע משום דליכא דקא מהדר there's nobody in between צווישן איין set און עדות און די אנדערע ממילא גיי איך אננעמען יא there's no reason צו טראכטן אז זיי זאגן אויך ליגנט. אבל הכא דא ביי די מעשה פון ריש לקיש איכא הא דקא מהדרא ס'דא די פרוי וואס זי איז basically א agent צווישן אלע עדים, so אויב איין set עדות איז פאלש נאך א set עדות איז פאלש זאג איך די פרוי וואס איז אינמיטן די agent אינמיטן זי האט א חזקה אז זי ברענגט פאלשע עדים דארף מען מורא האבן whatever זי גייט ברענגן איז פון יענע פאלשע סחורה even though מ'קען זיי נישט פאקן. רבי יוחנן אמר לך אנא דאמרי אפילו לרבי יהודה איך קען שטימען really אזוי ווי רבי יהודה אבער עד כאן לא קאמר רבי יהודה התם אין די משנה אז עס פסל'ן אלע עדות דאמרינן וועלן זאגן אטו כולי עלמא גבי הני הוה קיימא איז דען מעגליך במציאות אז זיי האבן געזען הונדרעט sets פון עדים עמנו הייתם עמנו הייתם עמנו הייתם נוצן די זעלבע ניגון ביי יעדע איינער ס'איז נישט מעגליך במציאות אבל הכא דא ביי די פרוי וואס זי ברענגט די איין set עדים און נאך א set עדים there's no proof אז די נעקסטע set איז אויך געווען ליגנט. הני ידעי בסהדותא, די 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 וואס זאגן אמת, זיי האבן טאקע, זיי האבן געוואוסט זייער עדות, והני לא ידעי בסהדותא, די אנדערע האבן נישט געוואוסט, so די לעצטע set עדות האט טאקע געזען די מעשה, אויב אזוי גיי איך זיי גלייבן, און ממילא there's no proof on set number three צו זאגן אז set number two איז אויך געווען פסול, די פאקט אז געהאט set number one און two זענען געווען פסול, פיין, אבער set number three קען ווייטער זיין כשר. זאגט די הייליגע משנה, אין העדים זוממין נהרגין עד שיגמר הדין, מ'דארף גומר דין זיין, מ'דארף האקן מיטן האמער אין טיש זאגן חייב. פארוואס שהרי צדוקים אומרים, די צדוקים האבן געזאגט עד שיהרג, מ'דארף physically אויספירן די פסק, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, נפש בנפש, די גר"א לערנט די פסוק נפש בנפש, איז משמע דווקא טאמער מ'האט שוין אויסגעפירט די דין, מ'האט שוין געהארגעט, מ'האט שוין אוועקגענומען די נשמה. אמרו להם חכמים האבן די חכמים געזאגט ולא כבר נאמר שטייט אין פסוק ועשיתם לו כאשר זמם לעשות לאחיו והרי אחיו קיים, אחיו מיינט he is a living brother, דאס מיינט א ברודער, אויב אזוי איז משמע די מענטש לעבט נאך, דו זאגסט אז מען האט שוין געהארגעט, זאגט די גמרא אם כן אויב אזוי דו זאגסט אז די עונש הזמה איז נאר ווען מען האט נאכנישט געהארגעט למה נאמר נפש בנפש, ס'איז משמע אז מען האט שוין למעשה אויסגעפירט די הלכה, so יכול איך וואלט געוואלט מיינען משום שקיבלו עדותן איינמאל מען האט accepted אגודת עדות even though מען האט נאכנישט גומר דין געווען, יהרגו זאל מען אויך שוין הרג'נען למעשה בית דין האט שוין באקומען די אגודת עדות, זאל מען עס accept ן. תלמוד לומר שטייט אין פסוק נפש בנפש הוא אינו נהרגין עד שיגמר הדין, מען דארף גומר דין זיין אבער נישט למעשה אויספירן, קומט אויס דאס איז א very small window ווען מען קען מקיים זיין די דין פון עדים זוממין, פון ווען פון ווען מען האט געהאקט מיטן האמער און געזאגט חייב, אבער פאר מען האט אויסגעפירט די actual פסק, איינמאל מען האט שוין אויסגעפירט די actual פסק איז ער שוין א געהארגעטער, איז ער נישט קיין אחיו, ער הייסט נישט קיין אדם חי און ממילא גייט מען נישט טון כאשר זמם לעשות לאחיו. תנא בריבי, האט בריבי געטון האבן געלערנט אין א ברייתא בריבי אומר. נאר ווער איז דער בריבי? so רשי דא לערנט אז ס'איז א נאמען פון א certain תנא, בריבי איז א נאמען. אנדערע פלעצער לערנט רשי ס'איז אזוי ווי א title פון גרויסקייט, דער גדול הדור. דער ריטבא לערנט אז רבינו הקדוש רבי יהודה הנשיא האט געהאט א זון וואס וואס מ'האט גערופן מיט א nickname בר רבי איז געווארן בריבי. so ס'איז א צוזאמגעלייגטע ווערטער, אפאר מהלכים ווער דער בריבי איז געווען. so האט זיך געלערנט אין א ברייתא בריבי אומר, לא הרגו, טאמער מ'האט נאכנישט actually געהארגעט נאר מ'האט גומר דין געווען, דעמאלס נהרגין גייט מען הרג'נען די עדים זוממין. אבער הרגו אויב האט מען שוין אויסגעפירט די פסק, אין נהרגין גייט מען נישט הרג'נען. אמר אביו האט זיין טאטע, so אויב עס געווען רבינו הקדוש or anybody else, האט זיין טאטע געזאגט בני, לאו קל וחומר, לכאורה איז א גוטע קל וחומר, פארוואס זאל מען נישט הרג'נען טאמער מען האט שוין אויסגעפירט די פסק? אמר לו האט ער געענטפערט למדתני רבינו, די טאטע לעבן, רבי לעבן, דו האסט מיך געלערנט אז שאין עונשין מן הדין, מען קען נישט ארויסלערנען פון א קל וחומר, so אפילו האסט א גוטע קל וחומר, קען איך נאך אלץ נישט אויספירן, so I don't care דו האסט א קל וחומר, איך קען נישט געבן קיין עונש based אויף א קל וחומר. דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, לאמיר עס ערשט אויסשמועסן אין פון פון אויף אידיש, איך מיין עס וועט פארן זייער גרינג אין די גמרא. די פסוק ווארענט אן אז נעמען אז א איד טוט א עבירה מיט זיין שוועסטער, א האלבע שוועסטער, אדער פון די טאטע אדער פון די מאמע, איז ער חייב. יא, so א half sister איז מען חייב איסור כרת. אויב איז מען חייב א איסור כרת פאר א האלבע שוועסטער, איז זיכער מען וואלט געדארפט זיין חייב אויף א גאנצע שוועסטער פון איין טאטע פון איין מאמע. אלא מאי, אין עונשין מן הדין. קען נישט פון א קל וחומר געבן א עונש. דאס גיי איך האבן סיי ביי די actual עונש, און סיי יעצט ווייסט מען אין עונשין אלא אם כן מזהירין, אפילו פאר די warning as well. so דתניא, זיי האבן געלערנט א ברייתא, שטייט ביי די פרשה פון עריות, איש אשר יקח את אחותו בת אביו א האלבע שוועסטער, או בת אמו א האלבע שוועסטער, ונכרתו לעיני בני עמם די איסור כרת. אבער איינער ווייס איך נאר, אלא בת אביו שלא בת אמו, she איז א 50% sister, ובת אמו שלא בת אביו. אבער בת אמו און בת אביו א regular שוועסטער מנין אז ס'איז אויך דא א עונש כרת, תלמוד לומר א special פסוק, ערות אחותו גילו, עוונה ישא אז אפילו any סארט שוועסטער אפילו א גאנצע שוועסטער גייט מען אויך הרג'נען. אבער לכאורה קען איך פרעגן עד שלא יאמר יש לי בדין לכאורה האב איך א קל וחומר, אם ענש על בת אביו שלא בת אמו, אי בת אמו שלא בת אביו, בת אביו אי בת אמו לא כל שכן איז נישט לכאורה א גוטע קל וחומר, נאר וסתם דא ללמד דו לערנסט ארויס שאין עונשין מן הדין מען קען נישט געבן קיין עונש based אויף א קל וחומר. נאר okay, עונש מאני האסט די פסוק טאקע ביי די עונש. אזהרה מנין, וויאזוי ווייסטו אז ס'דא א עונש כרת, א warning פאר פאר די עבירה אפילו ביי א גאנצע שוועסטער? תלמוד לומר שטייט אין פסוק ערות אחותך בת אביך או בת אמך לא תגלה ערותן. so איינער ווייס איך נאר, אלא בת אביו שלא בת אמו, ובת אמו שלא בת אביו. אבער א גאנצע שוועסטער בת אביו ווי בת אמו מנין אז ס'איז אויך דא א אזהרה? תלמוד לומר שטייט אין פסוק ערות בת אשת אביך מולדת אביך אחותך היא לא תגלה ערותן. so די ווערטער אחותך היא איז איבריג צו זאגן, ס'דא א warning אויף אפילו פאר א גאנצע שוועסטער. נאר עד שלא יאמר יש לי מן הדין, לכאורה וואלט איך געקענט זאגן איך האב א קל וחומר, מה מזל בת אמו שלא בת אביו, אי בת אביו שלא בת אמו, בת אביו אי בת אמו לא כל שכן, לכאורה וואלט איך געהאט א געזונטע קל וחומר אז איך זאל זיין חייב אפילו אן די פסוק זאל דאס ארויסשרייבן, פארוואס דען האט די תורה עס ארויסגעשריבן, הא למדת דו לערנסט ארויס, שאין מזהירין מן הדין, מען קען נישט ארויסלערנען אזהרה פון א קל וחומר, נישט נאר די actual עונש, נאר אפילו די אזהרה אויך נישט, דארף איך האבן א special גילוי הקרא מען זאל זיין חייב. מ'הערט פון רבי בורנסטין, האט נאך געזאגט פון טשעבינער רב, ער ברענגט פון רבי יוסף ענגל, ס'דא א יסוד אין בני יששכר, ער ארבעט ארום, אז די י ג מידות של רחמים are parallel and connected צו י ג מידות של התורה נדרשת בהן. ער ברענגט משלים און ארבעט ארום גרויסע סודות התורה, זייער זייער שטארק דערמיט. ס'קומט אויס די ערשטע איז קל וחומר, לויט רוב פוסקים איז קל די ערשטע. so קל איז רחמים. משה רבינו האט געבעטן פאר מרים ווען זי האט געהאט צרעת, האט זי גענוצט קל נא רפא נא לה, א מידה פון רחמים. האט דער אייבערשטער געזאגט א קל וחומר, מה דאך ווען זי וואלט געטשעפעט איר טאטע וואלט זי געדארפט זיין 7 טעג, זיי זיכער אז זי האט געטשעפעט להבדיל כביכול די שכינה, איז זיכער אז זי דארף ווערן נענש פאר 7 טעג. היות אונז זעהן מיר אז קל איז א מידה פון רחמים, איז קל וחומר א שטיק רחמים. אין עונשין מן הדין קען מען נישט געבן קיין עונש, מען קען נישט געבן קיין punishment מיט מידת הרחמים. א עונש קען נישט קומען, לויט ברענגט ער פון רבי יוסף ענגל. okay, now די משנה איז געשטאנען אז עדים זוממין קען נישט נאר באשטראפט ווערן נאר טאמער מען האט שוין גומר דין געווען. now די משנה האט געברענגט א משל פאר דעם לגבי די עונש מיתת בית דין. חייבי מלקות מנין, וויאזוי ווייסט מען די דין אויך איז ביי חייבי מלקות? תלמוד לומר שטייט אין פסוק א גזירה שווה, רשע שטייט ביי חייבי מיתת בית דין, שטייט רשע ביי חייבי מלקות, ממילא לערן איך ארויס די דין הזמה פון חייבי מלקות איז equal צו די דין הזמה ביי חייבי מיתת, און ביי ביידע גייט מען נאר זיין חייב ביז ס'וועט זיין א גמר דין. חייבי גליות מנין, אז איך לערן עס ארויס פון א גזירה שווה פון רוצח רוצח, שטייט רוצח ביי איינער וואס הרג'ט במזיד, שטייט רוצח ביי איינער וואס הרג'ט בשוגג, ממילא חייבי גליות איז דאך בשוגג. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, אמר רבי יהודה בן תבאי, אראה בנחמה, ס'איז אזוי ווי א לשון שבועה, איך וועל זען, ס'איז אזוי ווי א נישט, ער גייט נישט זען אין נחמה'ס ציון וירושלים, אם לא הרגתי עד זומם, ווען נעבעך האט גורם געווען אז א עד זומם זאל געהארגעט ווערן, און פאר מ'האט אים געהארגעט האט מען אים מזים געווען דער איין עדות, די צווייטע האט מען נישט מזים געווען. פארוואס האט ער, why did he jump אויסצופירן דער פסק, להוציא מלבן של צדוקים שהיו אומרים אין העדים זוממין נהרגין עד שיהרג הנידון, און ער האט געהארגעט דעם מענטש ווען דער נידון איז נאכנישט געהארגעט געווארן צו ווייזן אז די צדוקים are not right. נאר פאר מען גייט ווייטער, די מפרשים זענען busy אז רבי יהודה בן טבאי און רבי שמעון בן שטח וואס מ'וועט שוין זען א המשך צו דעם, זענען actually געווען בשעת די צווייטע בית המקדש. so וואס הייסט אראה בנחמה? דו ביסט נאך דא בשעת ביי די בית המקדש. נאר וואס דען די צווייטע בית המקדש איז נישט געווען בכלל די זעלבע level ווי די ערשטע בית המקדש, ס'איז נישט געווען די ארון איז נישט געווען אינעווייניג, ס'איז נישט געווען די אורים ותומים. מ'זעט אז פארשידענע טייל האבן אפילו געהאלטן תשעה באב אלס א יום תענית אפילו ביי די צווייטע בית המקדש. so ס'איז נאך אלץ געווען די ענין פון אראה בנחמה. so אמר לו שמעון בן שטח האט שמעון בן שטח אים געזאגט אראה בנחמה אם לא שפכת דם נקי. ער האט געשוואוירן אז דו האסט געהארגעט א מענטש נישט ריכטיג, ער איז נישט געווען חייב מיתה. פארוואס? שהרי אמרו חכמים אין העדים זוממין נהרגין עד שיזומו שניהם, ביידע דארפן קענען מזים זיין, ואין לוקין עד שיזומו שניהם, מען דארף מזים זיין אפילו ביי מלקות ביידע, דווקא דעמאלטס גייט מען געבן די עונש, קומט אויס דו האסט געגעבן די עונש ווען מען האט מזים געווען נאר איינער פון זיי, האסט אים געהארגעט שלא כדין. פון דעמאלטס און ווייטער, מיד קיבל עליו רבי יהודה בן טבאי שאינו מורה הוראה, ער גייט נישט פסק'נען, אלא לפני שמעון בן שטח, נאר אין front פון שמעון בן שטח ווייל ער זאל אים קענען correct ן if he makes a mistake. וכל ימיו של רבי יהודה בן טבאי היה משתטח על קברו של אותו העד, איז ער אלעמאל געגאנגען דארטן בעטן מחילה פון דער איד וואס האט נעבעך געהארגעט שלא כדין. now אין די גמרא פון דא פון מסכת יומא דף פ"ז עמוד א' זעהן מיר אז אפילו לאחר מיתה, די גמרא ברענגט עס צו להלכה, קען מען איבערבעטן א מענטש, מען גייט צו די קבר אזוי ווי יהודה בן טבאי האט דא געטון, ער איז דא געגאנגען מיט די מקור צו גיין ערב יום כיפור צו בעטן מחילה, מען איז געגאנגען ביי די מתים, מען האט געבעטן מחילה אפילו נאכדעם. והיה קולו נשמע, מען האט געהערט די קול זייער זייער ווייט, מענטשן האבן געקענט די שטימע ווי ער בעט פאר מחילה, וכסבורין העם לומר קולו של הרוג, די מענטשן האבן געמיינט אז ס'איז די קול פון די פון די victim וואס ער האט געהארגעט שלא כדין, נעבעך אז ער קלאגט אז מען האט אים געהארגעט יונגערהייט. אמר, האט רבי יהודה בן טבאי געזאגט, דער קול וואס ער זעהט, קולי שלי, ס'איז זיין אייגענער קול. תדעו, איך וועל ענק prove ן, ווייל למחר הוא מת, ווייל eventually ווען די יהודה בן טבאי גייט שטארבן, אין קולו נשמע וועסטו מער נישט הערן דער קול, that's gonna confirm אז ס'איז זיין קול וואס בעט פאר תשובה, נישט דער קול פון די victim. אמר ליה רב אחא בריה דרבא לרב אשי, האט רב אחא דער זון פון רבא געזאגט צו רב אשי, דילמא קען זיין, בדינא קם בהדייהו, קען זיין אז די הורג איז געגאנגען אין בית דין, אין בית דין של מעלה מיט רבי יהודה בן טבאי, און ממילא האט מען גע'פסק'נט, פאר דעם האט זיך אויפגעהערט, they settled it אין court, ממילא פאר דעם האט זיך אויסגעהערט די קול מחאה, so ווער זאגט אז דאס איז proof אז יהודה בן טבאי איז געווען, אי נמי פייסי, פייסי פייסי, קען זיין זיי האבן זיך איבערגעבעטן פאר דעם האט ער געסטאפט, אבער דו האסט נישט לכאורה קיין ראיה אז דאס איז געווען די קול פון יהודה בן טבאי. ווייל לכאורה קען מען פרעגן א קשיא, רבי יהודה בן טבאי איז נכשל דא געווארן אזא גרויסע מכשול, ער האט געהארגעט א מענטש by mistake, אבער אונז ווייסן אין הקדוש ברוך הוא מביא תקלה לצדיקים, ווי אזוי איז ער צוגעקומען צו אזא זאך? so תוספות אין מסכת שבת זאגט אז דאס איז דווקא במידה דאכילה, ווייל טריפות איז אזא מין עקלדיגע זאך, דארט איז דא א special סייעתא דשמיא א מענטש זאל נישט נכשל ווערן דאס ווען מען עסט א דבר איסור, אבער ביי אנדערע זאכן איז נישטא די אינשורענס, די guarantee אז די אייבערשטער וועט נישט ברענגען קיין מכשול. אבער לכאורה איז נאך אלץ שווער א זייער פסח'דיגע קשיא. די מאמע פון רבי איציקל האמבורגער האט געפרעגט, שטייט בשם הארי הקדוש, דער וואס איז נזהר במשהו חמץ איז מובטח שלא יחטא כל השנה. ער גייט נישט זינדיגען א גאנץ יאר. יעצט, אויב ביי א מידה דאכילה איז אין צדיקים נכשלים, איז זיכער ער איז געווען נזהר אין א משהו פון חמץ. right? ס'איז א מידה דאכילה. based אויף דעם וואלט די הבטחה פון ארי הקדוש געדארפט זיין אינשורענס פאר רבי יהודה בן טבאי אפילו אויף הרג'נען א מענטש אומשולדיג, so back to square one, ווי אזוי איז ער נכשל געווארן אזא גרויסע עבירה? so ס'דא עטליכע תירוצים אויף דעם, תוספות ענטפערט אז די הבטחה פון נישט זיין א מכשול במידה דאכילה איז נאר מיט א מאכל וואס איז אסור, א טרייפענע מאכל, א זאך וואס איז א טרייפע, א נבילה, אזא סארט זאך, אבער חמץ אליינס איז נישט אסור, די זמן לאזט דיך נישט עסן קיין חמץ. די גמרא זאגט אין דף שבת, שבת מסכת שבת דף י"ב עמוד ב' איז דא א תוספות אז רבי ירמי' האט אמאל געגעסן פאר הבדלה. די גמרא זאגט אין ראש השנה אז אין בבל האבן זיי by mistake איינמאל געגעסן יום כיפור, זיי האבן זיך טועה געווען מיט די לוחות, זיי האבן געגעסן יום כיפור. וויאזוי זענען זיי נכשל געווארן? ניין, ווייל די עסן איז נישט געווען אסור, די זמן איז גראדע געווען א technical issue, it clashed מיט די זמן פון עסן, ממילא דארט איז נישטא די guarantee. נאך א תירוץ איז. די זהירות פון משהו חמץ איז נישט נאר במידה דאכילה, נישט נאר דורך physically עסן, נאר אפילו פון האבן אין די רשות. אויב אזוי so די היתר איז נאר ביי מידה דאכילה, קען זיין אז עס איז נכשל געווארן אין א משהו חמץ און ממילא האט ער נישט געהאט די אינשורענס. on that note לאמיר באדאנקען Rabbi מינצלעס פאר אפשטעלן די recording, מען האט שוין געווארט נאך אפאר מינוט.